Noorast minu juures ka Märten Kuusk. Märten, tere! Raske mäng, aga 3 punkti. See on kõige tähtsam ilmselt tänast kohtumist kokkuvõttes. Jah, ütleme 3 punkti kõige tähtsam. Ma arvan, et tegime ise selle mängu raskeks. Ütleme nii, et ma arvan, et me olime liigselt ütleme, enesekindlad. Ja see nagu maks siis kätte nagu paaril korral, aga õnneks me nagu suutsime reageerida kiiresti nendele momentidele, kus läks nagu see enesekindlus üle pea ja jõudsime lappida nagu. Aga üldiselt nagu mäng oli meie kontrolli all ja saime nüüd ütleme Leegionist suurema pildi ette, et enne ei teadnud täpselt kuidas mängivad, aga tegemist on kogenud mestega ja mängu lugemine oli hea ja aga kõige tähtsam 3 punkti. Kas see tegigi selle mängu teie poolt natuke närviliseks, et enne mängu päris täpselt ei teadnud, mis moodi Leegion teile vastu tuleb? Esiliigas mängisid nad ühtemoodi, täna natukene teistmoodi. Jah, ma arvan küll, et meil sellist videomaterjali väga palju olnud. Mingid üldised nagu põhimõtted oli teada, aga jah, vaat sellised nii-öelda individuaalsed nii-öelda meistriklikused asjad nagu ei olnud päris ja noh, nüüd on ütleme pilt selgem, see on kõige tähtsam. 3 punkti selles mõttes ka kindlasti väga tähtsad, et teil on nüüd äärmiselt suured mängud, kohe tegelikult tähtsad mängud konkurentidega eest tulemas. Ja muidugi, et nüüd on hea edasi minna ikkagi võidu ja emotsioonivalt. Olgu, aitäh, lasen su sooja ära. Jõudu! Ja.